Dämandan cäŋ Kuɔth Dɔ̱k Bol kiɛ Thɔŋ Go̱o̱k jɛ ram mi kukɛ train rɛy Gambɛla gua̱a̱. Ci team ɛmɛ kä ruadɛ riwdiɛn jakä Adith. Team ɛmɛ ɛ jɛn team ɛ former kiɛ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ti headquarter yɛn ti thi̱n, but Adith ti kɛ thi̱n bäni. Ala mi ti ɛ kuën dum mi ba puɔt kiɛ kuën nyimuɔɔr, kuën dämuɔɔr, ka kä Adith bä kɛ Nath Dancing Crew tinɛ. Ci ŋa̱cni ɛ dɔ̱ŋ i̱ jɛn Gambɛla mɛ tekɛ thi̱n. Ci kɛn nyiŋ ti kärɔ̱diɛn ti thi̱n ɔ, department ɛ kɔ̱kiɛn ka thi̱n ɛn cɔal i̱ Nath Dancing Crew. Okay. Dee bi gɔ̱n kä mɛ dɔ̱diɛn kiɛ level dɔ̱diɛn. Ti kɔn kɛ panani ti ci ben ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ba kɔn entertain ɛ kɛn. Ɛn te kɔmi wa ca kɛ nɔ. Ala mi ca ji̱ kam kɔm i̱ nyuuri jɛn ɔ bi nyuur. Ko la gɔaa luŋ mi tinɛ diɛl nyuur a da̱ŋ ni kɛn. Ko wä dee ben ni kɔm cuŋä. Jɛn mi nyuur kɛ kɛn kɔm bi ca nɔŋ kɔn ɛ please. Liɛp yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ jɛn ɣöö wä kɔn kɛ level dɔ̱diɛn. Level dɔ̱diɛn ɛ ɣöö bi kɔn panani bi kɔn kɛ moc ɛ gua̱a̱th. La tëëkɛ nɛy ti cɔal i̱ Nuɛɛr Gɛŋ.